Aphuthak alangli kaningje abang ke lake mesen men atum assessment chen-edetlo latum. Mane blinder si kaningje alangli. Alangli ningjelo ke di, 4,60,000 plus a vote longji pusi alangli kaningje ke di. Lasi alangli kopi assessment tong kene, kopi a basis pen tong alangli lam kaningje ne, labang ke kadokave rat ta chinilo. Sitame nelitum kethekdam long ateng abang pulote alangli lam kaningje ateng pulo tangte lake blinder si alangli kaningje. Mane andas si le kamari. Lasi alanglitum abang non adihu lapu-an a vote longji pu ke lake ning kachethe ke avepin alangtum la chini pame. Athema kedamtang arni itum thekdam longlo. Alanglitum methang methang amatsi amethang methang kelongji a vote abang ke chipriphun asonsi itum thekdam longlo ke di. 25 tarik aning arni lo meyong te la PGR VGR along alam keklang ke di. Hala suta alanglitum MLA abang, Dorsing Ronghang kehai abang, Arleng atum a vote longthulang mene pu amat. Hala election tangdetlo pulote PGR VGR along kedo a Bongali atum aphan abang ke eviction detji pusi alangli ningje tekang plumlo. Laso alam pen apotsi ke alangtum a vote bank abang hadaksi divide detlo. Lasi ke-ongdung a Bongali atum abang ke ene ke BJP alongsi kedamji apotlo he, sita non abang ke Congress along damrongsi nelitum arjulonglo lake. Nelitum ta internal survey korilo, alanglitum pen lam kelong ateng pulo tangte ke-ongdung la non Bihari lapen Bongali a vote abang ke Congress along damjuilo pusi nelitum klardak pen birta longlo. Laso ateng pulo tangte alanglitum 4 lakhs kelong ke aphi alamlo alanglitum lakh ni ta parima parpema. Laso angdengsi non ke dokoklo. Tan ongte Congress atum lichetna la BJP pen kelongji he. Laso angdengsi non nangdokok. Lalo. Athema alangtum athik alangtum apor chiro ahutsi alangtum methang kelongji, kecholongji avan abang chisak plup asonsi nelitum thekdamlo. Laso pen apot alangtum lapu-an a vote longji pu ke lake asap ta lake alanglitum ning the nangne lake. Nelitum kachini ateng pulo tangte. Athema non nelitum APHLC a party a wave nangkejap abang ke lake Karbi Anglong lapen ke Dima Hasao ta lake chetang pluplo. Isi laso atomon nangkejap nang regional ingtang nangji. J I Kathar haivek nangji, alangli inut thekser abang. Alangli son son jongsi itum MP peman theklo pulo tangte Karbi Anglong arat lapen Dima Hasao arat akang-it akangchir abang ke, ya, pame unji pu abang ke rat ta chinilo. Itum ta la tangdet pen itum ta along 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 itum ta birta chenlo, assessment chikurilo. Silent votes abang ke BJP along kedo atum anta 50 plus BJP along kedo klembang atum la APHLC vansi atum ador kesopik a vote ke nangpidunlo. Lason athaksi la Congress along kedo inglong akhei atum an abang ke lata akejum nai ta atum 60 plus. Halatum abang ke a votes abang ke nelitum aphan nang convert lo lake, nelitum chini pamelo lake. Athe Congress a leader atum pen kachingki than pensi nelitum chinilo. 24, 25 aningve lake ahok alamsi nangthandakpo, nelitum penang an leader pen chingvailo. Nelitum la chinilo, khei kesung ke chini pame lasi non du ke J I Kathar anchotlo pu, lamchak nangchipidun atengsi hala casting arni sitame nelitum abirta abang chelonglo. Nelitum assessment keche-en ateng pulo tangte nelitum akejum nai sita 3,80,000, but 3,80 to 90 laso angbong itum longvekji pusi nelitum lake mane internal survey pen ateng pen nelitum longvekji lalo. Sitame 4 tame 4 lakhs tame pardet tahai mene. Sitame 380 kom kelo. Hala Amarsing Tisso 4,60,000 abat longji pu ke nangtum hano nelitum jongsi 380 longlok pote ko-an dolang. Total a votes kipisi 6,73,000 something kedi kipi. Tangte nelitum 380 an longloklo pulo tangte alangtum ko-an longlang ke. Hadak Congress dolang, dak ASDC atum ta dolang, lapen komane independent dolang. La mathatnon nangtum. Lasi alanglitum labangso assessment kechipi 4,60,000 plus a vote longji pu ke lake alangtum lake wrong assessment lapen blinder si lake alangtum kaningjelo. Sitame non nelitum abang ke lake non mat nelitum internal survey nelitum a-team do, laso a-team pen nelitum aphan pura report nangkepi ateng pulote nelitum kechelong ateng pute 380 ke, 3,80,000 amonit ke lake kom kelo nelitum longvekpo pusi labang klardak abirta nelitum long. Sita 4 tame pardet athek. Halaso angdeng si do non abang. Lalo. APHLC a-party mate J I Kathar ke ahedetji ke lake dak question masi avelo. Athe non adihu atomon nangkejap ke lake regional atomon si nangkejap, lake APHLC atomon si lake nangkejap. Lasi nelitum ning theklong si do, lasi Karbi Anglong arat ta along pen along ke latum, nelitum arat atum ke party ta chobomlo, lapen kadokave rat atum ta ning arong pro, nelitum a-polling tin along tame nelitum si dominate detlo non adihu abangke. Nelitum chetheklong, nangtum anta lake birta longji, chetheklong. Theklonglo penang an reporter anta aphan ta neli arju. Nangtum assessment reporter nangpu ateng pu anta ba nangtum non adihu ke heavy lo non ke, mane ekdom mane massive a-vote kevang ke nangtum APHLC alongsi kevanglo pusi kadokave ta birta nangpale. Lalo. Hadak Bongali pi atum kaningje abang ta isi a-sentiment masi kaningjelo he. Menmen ke tharle detji pu alam ningje masi latum a-sentiment lo. Sentiment amatsi alangtum ta nelitum ta thir chok reng ta chok pu alam lo he latum ta kaningje abangke. Seta aron pensi nelitum a-party le vang pusitame ba madu le la tharle pusitame lake aron pensi tharleji ke di. Lasi alanglitum aphan pathithe, thithe pin pensi alanglitum dak pen dam nangji. Athe aron dokok mati di. Aron pensi la kadokave klemlo pulo tangte labangke thang akesik sak ta Karbi Anglong arat aphan avedetji. The aron si kethe pusi dak si tharlelo pulote dak nelitum along military, police pen dak along asontin ta dak doji. Alanglitum si lake sai ponvetpo. Menmen sentiment si alanglitum ta lason ningjedetlo he. Seta aron along ke alanglitum tame, thi tame reng tame pu abangke alang ta lake ningje no dagi. Athema alanglitum ta kedo ke lake illegal penak. Lasi aron abangke alanglitum tame klemvek nangji lake. Lalo he. Lasi laso ahut keklem apor abangke lake Arnam si APHLC party aphan mate Karbi Anglong arat aphan isi mesen akam klemlo pusi nelitum ke akekroi damlo. Alang la Dorsing Ronghang akehai jongsi laso alam ningjeje pu asonte la BJP alongsi la Bongali vote penang kedamjui pulo. Sitame non labangso alam ningjeter pen apotsi alanglitum a-vote abang minus detlo, divide detlo. Lapen lason laksi Nilip along tame itum theklonglo. Nilip along ta methang BJP office si alangtum chipri phunlo ke di. Laso alam pen apotsi adap abangke hur chudu asonlo BJP angbong seta. Amatsi cheplang ple latum. Bang an keklem ke chepaduk atum ningkon lason dinghak jakle yo pu amatsi la non penang an aphi ke lapu kejoin ji, la kejoin pu kechepaklang atum ta aphi ke regional menailo la pu amatsi la nelitum APHLC party KCR jan along pilap asonsi nelitum thekdam longlo. Si selam arjing tung lang. Non amar ke la Team Karbi Anglong si council dobom lang mati di. Lasi alanglitum kipu ateng tangte election jutdet tharle pu. Alangtum jong tharleledet tangte nanglitum bas pe kopi ke dan son song son do-i lo ba. Lake chesong nangkokpo. Lake nelitum a-party pen ke lake non het pen lake ningkelo, J I Kathar akehai ke lake arjuding klui pen ningkan pho throk aphrang pensi la PGR VGR along kedo atum aphan ke lake tharlevek nangji pusi lake ningjebomlo. Tharlevek nangji pu alamthe abangke lalo aron dokok lake tharlevek nangji aron dokok lake. Lasi halake chelong chainong kepangreng mane lake pachupan adim penak lake. Di. Lasi grazing forest lake theklorlo mati. Lasi lake alanglitum BJP atum, BJP a-party pen la klem haiji pu abangke nelitum ning kethe abangke ave. Muthe non aphi aning chelar phagi ma pu aphan cholo, seta non ateng, non a-situation ateng pute alangtum klem ahe lake. Klem ahe. Hala Sarthe Phangcho alongle idonvet aphan ningkon alangtum pajok thekthe le. Kosonsi lake ongpi le pajok thekji ma. Lalo.